Sit down. Kanbansi. The second respondent. Imilani oyankha Your names? Zina ndani? Ndine Wesley Gatoma. How old are you? Wizaka zingati? 25. And which village do you come? Machokera muzwanda? Muzi wa Majesu. TA. Fumu yaikulu. Fumu yaikulu kapeni ku Branta ya Kunkuni. Thank you. Sit down. The plaintiff stand up. Odandaula Imilani? Good. What is your claim in this court? What is it that you are complaining in this court? Kodi chimene mukudandaula kuno kubwalo ndi chani kuti bwalo likuthandizeni? Ndikudandaula kuti ana anga awiri akhala apawa sakundithandiza. Okay, thank you. Ziko kwambiri. Sit down. The first respondent stand up. Oyankha pa mlandu oyamba Imilani. You have heard the claim, eh? Mwamva dandaulo limene lochokera kwa awo? Andamva. What did you say? Ndiye mulankhulapo chani? Ineyo awanena kuti ndine mwana wawo eti ndizoonadi ndipo ndanena chifukwa chonena kuti iwowa analuza ni mai yanga komanso naona zithunzi etu. Okay, so what about the claim that you have got to assist him? Nanga dandaulo limene abweretsa kuno loti mwathandizero. Do you accept it or not? Mukulivomera kapena mukususana nalo? Ineyo sindililede panopa kuwathandiza pa zifukwa zingapo. Okay, thank you. Sit down. Ziko makhani pansi. The second one? Oyankha pa chiwiri Imilani? Are you ready to assist your dad? Ndinokonzeka kuti mwathandize bambo wanu ndi dandaulo limene abweretsa bwaloko? Sinokonzeka kumpanda. Thank you. Sit down. Khani pansi. The plaintiff? Imilani bambo? In the witness box. Takalwani box. And you take an oath there. Mmakhulupirira Mulungu bambo? Kwambiri. Tengani Bible ndipo mulikweze manja. Ndi munene zimene zinena ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse. Kuti umboni wonse umene ndipereke m'bwalo muno. Kuti umboni wonse umene ndipereke m'bwalo muno. Ukhala woona. Osati wina. Kumaona okhaokha. Kumaona okhaokha. Ziko mutsitsana. Good. You can now start stating your case to the court. Bwalo pasa nthawi yoti sunu mfotokozi dandaulo lanu lonse limene mwabwesa kuno kubwalo. Yes. Ziko kwambiri kumpando. Zina langa monga mmene ndanenera ndine Katani Gatoma. Yes. Maria Gatoma ndi Wesley Gatoma ali apoyo ndi ana anga ndithu. Yes. Choyambirira m'bwalo muno ndikuyenera ndivomereze kuti ndine bambo oyipa. Chifukwa maya wa anawa nasiyana nawo banja. Yes. Maria atabadwa kale ali ndi zaka zingapo. Ndinapeza mkazi wina. Koma nthawi imene ndimasiyana nawo banjalo nkuti amayawo ali ndi pakati pa myezi iwiri pa Wesley. Ndiye nkukhala kwathu kumene ndinapitako ndinazangomva kuti amaya wa anawa atisiya. Ndinene mobwerezanso kuti ndine bambo oyipa amene mwina mwake anawa sangathe kundimvesa pano. Ndiye zitatero ine kumaliro kuja sinafikeko. Koma zinachitika kuti amayawo atamwalira sinabwere monga mmene ndanenera. Ndipo patapita nthawi chiyasire na amayawo patapita myezi ingapo ndinamva zoti kwabadwa mwana wa mamuna amene ali Wesley. Ndiye patapita zaka amayawo atamwalira ine ndinayamba kusakasaka anawa. Malingana ndi mmene nyengo zanga zikuyendera bwalo lino ndifuna ndivomereze kuti pano pa zinthu zanga sizikuyenda bwino. Ndipo thandizo ndi limene likundisowa kwambiri. Ndiye nkukhala kwanga ineyo ndimapempha anawa kuti azindithandiza zimene iwo akukana. Ndiye tayesera kupita kwa mafumu atithandiza koma zikuoneka zoti anawabe auma mtima. Ndikuna ndabwera kuti nzadandaule ku bwalo lino kuti mundiuzire anawa azindipasa thandizo. Dandaulo langa ndi lomwelo. Thank you. Sibo kwambiri. The first one stand up. Maili Mila. You have heard the complaint from your father. Mwamva dandaulo limene bambo wanu adandaula m'bwalo muno? Ndamva. He says he's your father. Akunena ndithu kuti awo ndi bambo wanu ndinu mwana wawo. Akumpanda. Any question to ask him? Pazimene fotokoza bambo m'bwalo muno mwina mafunso. Kodi inuyo leroli mukanene kuti mufuna chithandizo kwa ife. Ana amene munali nawo kwa akazi anu enawo ali kuti? Maya amene ndinankwatira ntasiya amaya anu sinabereke nawo ana. Okay. Koma ndi chikhulupiriro chifukwa choti inuyo ndi ana anga mungoyenererabe kuti muzindithandiza basi. Okay. Another question. Walifunso lina manje? Amayi atamwalira chifukwa chani simunabwere pa maliro a amayi? Nthawi imeneyo siku limenelo ndinali ndi project yomangisa nyumba. Ndipo anyamata amene amamangira nyumbawo ananena kuti cement water. Ndiye ndikuona ineyo ndinamafuna kuti ndithamange ndikapereke cement sinanga project isayime bwalo. Okay. Another question. Funso lina?
fusana ndonena kuti inuyo zaka zonse zimwakhalaze nkumanena kuti inuyo ifeyo kuti nthawi zonse zaka zonse zimwakhalaze kumanena kuti muli ndi ana kumadziwa simunasakesake bwanji ana anu kuti mwaone kuti akukhala pati ndipo akutani chifukwa chani? Yes, what is your answer? kumpando funso limeneli ndi funso labwino kwambiri, koma pokhala kuti ndinali ndili ndi mayi wina amene amandikaniza kuti ndizaone ana anga amene ndinasiya kwa mayi oyamba, ndi zinthu zimene ineyo munamake zimakhala ngati kuti zikundipinga, komano ineyo moyo wanga onse unali pa ana awa ndithu. Thank you. Is that all? Basi mafunso ndomwe kumpando. Okay, sit down. Ziko mkhani pansi. The second respondent. Imilani oyankhapo achipiri. Any question to your dad? Oyankhapo achipiri pa mlandu mwinawo mafunso bambo anu. Amafunso ndinawo koma ndawiri okha. Yes, the first one. Loyamba tafuseni. Ndafusani mungangandilozera pamene panagona mayi athu. Tilalenganire kuti tiyeni mukabaone mukadilozera. Sindingakulozereni chifukwa choti kumaliro kusinabwereko. Monga mmene ndakambira kuti ndinali ndikasiya simenti kwa anyamata. Okay, the second Mwanena one. kuti simulabefa mna kusiya simenti pamaliro. Mwambo wajiliza munamva? Sinaona. Okay. Yes. Ndele lolo mukudifuna ife chifukwa choti takula tafika pamene tili pa muzo amene nyengo zomwe tadusa kuti tifike panopo. Kabla mufuna Mungu kulula pamene simunali. Yes, what is your answer? Oyankhapo achi bambo pene. Monga mmene ndakambira kuti unali udindo wanga owasamala anawa, umene ineyo ndavomereza kale kuti ndine bambo okanika, bambo oyipa. Panopa ndi udindo wanu oti mundithandizeno ineyo. Okay. Any more questions? Best of so ina kumpanda. Thank you. Sit down. Ziko mkhani pansi. You can retire, Baba. Mutakutuluka khani pansi. Zomwambiri. Thank you very much. It's now defense case. Sabano ndi nthawi yoti muziteteze inu amene muli oyankhapo mlandu. The first one, stand up. Mayi oyamba kaloweni umo. Witness box. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse Kuti umboni umene ndipereke m'bwalo muno. kuti umboni umene ndipereke m'bwalo muno Kalaona. ukhala woona Osati wina. osati wina Komaona okhaokha. koma ona okhaokha. Ziko mtsitsana. Thank you, sir. You can state the reasons why you think you cannot assist your dad. Ndi nthawi yoti sipano mfotokozi chimene mukukanira kuti mungathandize bambo wanu wakubalani. He's your father. Ndi abambo anu ndithu anakuberekani. Yes. Eya amene wandi bambo wanga kuti anandibereka. Komanso kuziwa kuti bambo wanga kuti anandibereka ndinaziwira zithuzi zawo zaukwati. Mayi angaso ankalongosola asanamwalire kumatuzadi kuti ayi awawa ndani awande bambo anu. Anandisiya ndili wang'ono. Brother wanga ali apoyo anansiya asanabadwe. Moti ineyo mundu anzaka nthawi imeneyo sindine mkazi waso akena kalikonse. Anapezeka kuti no ifeyo timakhala ndi mayi. Ndi zaka almost 5 ndi pamene mayi amatisiyaso. Atatisiya mayi yanga zomvetsa chisoni kunena kuti abambo awawa kumaliro sanabwere kuma uthenga natani analandira. Olo kuti kapena ndalephera kubwera kumaliro kumene ndikangowaona ku anadza ndikapepese nkanena kuti zinadivuta paza kuti zakuti abambo amene wasana pange chimozi sanatero. Ndi ifeyo takula ndi agogo ndi amene amatisamala ndi mbale wangayo kumatisamala agogo anga ndi zaka 15 ndi pamene so agogo anga matani amamwalira. Atamwalira agogo anga ine naona kuti ine ndipanga bwanji ndine wankulu brother wangayo ndi wang'ono komanso ndi makhaso ndi cousin wanga. Ndi naona kuti no ndi bwino kuti mwina ndizikasaka maganyu. Takhala moyo ovutika opempha. Timapempha kwambiri kwa azibale ya mayi anga ndi amene at least ena ndi ena amatithandiza kuti mvera chisoni kuti anawa ndi amasiye. Nkumatithandiza ife nkumatani kumathandizika kumaphunzira bene skulu mwachoncho ndikachoka skulu kumapita kumaganyu ndikachoka kuti cholingaso kuti ineyo ndiphunzire m'bale wanga iso at least akani aphunzire. Zitatero anapezeka kuti chani ujeni brother wangayi anaphunzira ndikukutani ndikuyamba ntchito. Ineyonso ndinazipezeka ndazikakamizana kuonana kuti ineyo situation sili bwino. Ndinazikakamizira kuti aso kubanja. Nchotenga kuti ndo azibale yanga nje nzitha kuwathandiza bwino pamodzi ndi mwamuna wanga pandekha nzima ndikanika. Ndiyeno ndizomwe ndikudabwa ano pano akuti amasakasaka kumatisakasaka ifeyono ana awo kuti pano ndili ndi 30 years akusakasaka bwanji pomwe nthawi yonseyi anakwatira akazi ena akumene koko kakunali ana kakunabe ana sindikuziwa kumakhala kumene kutsaka zonsezi osafuna kuti saka kuti atione nengati kuti kuwaona ndileloli amene nthawi ino ndimene ndikuwaona kuti awonde bambo anga. Ndiye ndichifukwa pano ndionena kuti ineyo sindilede kuti kuwathandiza mwina kapena kanabwera munjira ina
mwina osati njira imene asatayi sanasatayiso njira yabwino akhangati akundikakamiza kuwathandiza pomwe iwo wasiti ndinadye ndalama yawo olowani kwacha yawo sindinadyeko ine ndazibale yangawo chifukwa kalero ndikunena kuti amenewa sindiliredi kuwathandiza. Okay. Is that all? zomwezo basi Thank you very much. Stand up, the plaintiff. Cross examinations. Questions? pazimene afotokoze mwana wanuyo mwinawo mafunso Ndinalo funso. Yes, the first one. tafunse funso loyamba Maria, umaziwa zina limene la Maria unavalalo ndila chamwali anga? zilibetuka anthu kuti kali navala zinalo silingandipase ndalama zinalo silingandisamala. ugoti Yes, let's hear. Chimafuna ine ndiyankhule ndichi kuti sanemu yako ndi Gatoma. Ndikuziwa Gatomayo ndineyo. Chikukuvuta ndi chani kuti iweyo wathandize abambo ako? aha ndizoona kuti sanemu yanga ndi yanu Gatoma nalemba sanemu ifake nona kuti ndi magazi anu koma nongati niyo simunalondole mwana wanu kuti mwana wanu ali pati kubereka mwana ndikosavuta koma kumulera ndikumene kumakhala kovuta ndiyeno ngati musanandilere wani kwa chanu simunapulumuse inuyo kuti mundipase ineyo ndiye ndichifukwa chanu kuti ndizikuthandizani. Yes, another question. walifunso linaso Zikutanthauza zoti ukukana udindo wako ondisamala ineyo monga bambo ako? udindo wauti ine sindikukukana munayamba kukukana ndiniyo bambo chifukwa tu bambo udindo wanu ndi wosamala mwana wanu koma ineyo ngati bambo mwakanika udindo wanu kuli bwanjini? Kumpando mafunso ndomwe. The second respondent, it's your time nyama tayimira to give evidence. ndi nthawi yakuti ukaperekere bonofuna kuziteteza umakhulupirira mulungu kutenga baibulo bukwezi mwamba ndipo unene zimwe ndi zina ndikulumbira maso a mulungu amphamvu zonse ndikulumbira pamaso pa mulungu amphamvu zonse kuti umboni wonse umene ndinene m'bwalo muno kuti umboni wonse umene ndinene m'bwalo muno ukhala wona osati wina koma ona okhaokha. zikomotsitsana Good. State your case before the court. ndi nthawi yonena kuti tsono namso mfotokoze chifukwa chimene mukana kuthandiza bambo wanu. Yes, giving reasons why you think it's not fair to assist your dad. chimene mukuona kuti sichoyenera pa nthawi kuti abambo wanu mungathandize. What is it? choyamba chomwe ndinganene nchokuti china chonse chomwe anena mchemwali wanga ndichoona abamba ine sindikuwaziwa ngakhale chemwali wakunena kuti akuwaziwira mzithuzi koma ineyo ngati munthu kwa iwowa sindikuwaziwa kuti ndiphunzire kuti ndifike pamene ndili pano munthu ne ndavutika kubwerera mwa chemwaliwo kugwira maganyu kuti tidye mepo agogo adatisiya kutereko inali mawiki apitawa nangova nzanga akuntchito wakunduza kuti kunabwera munthu amakufunani ine kufunsa munthu wake ndani zina kuona sanemu ikufanana ndine ndi ndinayamba kuzifunsa mafunso kuti amene angakhale ndani munthu oti sindinamumvepo ndeti maganiza kuti mwina ndoti amangobwera kuzafuna mwina thandizo ena ake kofesiko ntabwerera siku imene kupita ku nyumba ndakapeza chemwaliyo kuti akuntchito kunabwera munthu ati Gatoma ine Gatoma hande akundifunsa ndiwafunsa iwo kuti muona ngati angakhale ndani ndakundiuza kuti kutere kuti ati bambo anu abwera akufunani ine ndali munthu odabwa kwambiri kumpando sanani kuti bambo achokera kuti anali kuti ati hayi ati afuna thandizo ine afuna thandizo la chani ati hayi ali ndi ngongole alandidwa nyumba ndi galimoto komwe analipo ngongole ndalama zingati ati 5 million ndafuna ati fail tibweze mpaka abwera pa court pano kuzasuma zinthu zomwe ine mpaka pano pasindi kumvetsesabe chifukwa olo wantambala ya bamba wene sindinajepo alipo ndithu anthu aene ifeyo tikuyenika kumathandiza satiwo alipo amene atithandiza kuti ifeyo tifike pake ine ndi ufulu wonse oti kukula kwanga kukhala munthu olowerera chifukwa choti ndinkasowa chikondi cha munthu ngati ondilongolera nzeru anali chemwaliwo amandiuza zina zoti andiphunzitsa zinthu zoti akuyenika kundiphunzitsa ndi munthu wa munthu andiphunzitsa kumeta tsitsi andiphunzitsa ndi chemwali angapo iwo ali kubanja akudyerera ndi akazena anali ndi chuma iwowa koma kuti ndiphunzire sikulu kuti ndifike panopo ndavutika kwambiri ndene mukuona kwanga ndimona ngati kuti iwo akuzatisumira kukoti kunoku chifukwa ife ndamene timenika kuzasuma osati iwo abwera
akuzatisumira sanatipeze ife kuti ananga ndabwera ine munthu wanu bambo wanu sanabwere afika kuti ife kungobwera kuti chisamani mukufunika ku koti kuli nkhani yakuti ife kukhala anthu odabwa kwambiri achisoni. Yes. Ndiye kuti anene kuti akufuna thandizo kwa ife ayi ineyo ndinama sindingakwanise. Have you got questions to ask your son what he has said? Kuti pa zimene mwana wanu wafotokoza m'bwalo muno muli nawo mafunso? Ndinawo mafunso. The first question. Tafunseni funso loyamba. Kodi paja zina lako ndiyendani lonse ndira bambo lomwe? Wesley Katoma. Okay. Yes. Another one. Funso lina. Ndiye okhala Katomayo ndineyo chikukuvuta ndi chani kuti undithandize monga ineyo bambo ako? Ndikukana pazifukwa zokuti inunso ngati bambo simunaonese chikondi kwa ine simunandisamali ndiye ndizovuta kuti ndikuthandizeni. Abambo ako amayi ako anamwalira uli wang'ono? Ndisanabadwe. Ndilabadwa kumene ine mutachoka kale. Kodi ukutanthauza zoti uli ndi bambo ako inanso apart from ineyo? Ine bambo anga sindimawadziwa. Kumpando mafunso nomwewo. Thank you. Okay, ziko kwambiri. Thank you very much. You can retire. Thank Ziko you kwambiri very for much. jombo wanu for basi. At this juncture, Pamene tafika hapo m'bwalo muno tsopano, it shows that we have finished receiving evidences from the plaintiff and the defense. zisonyeza kunena kuti mambo nonse mbali zonse ziwiri atha. So we'll go into ruling. Paka pano ndi nthawi ya bwalo kuti lipereke chiganizo chake litamva mambo nonse mbali zonse Yes, ziwiri. yes, yes. Let's see if there is a section in the laws of the Republic of Malawi Bwalo lifuna likayang'ane ngati pali ndithu lamulo limene limathandizira pa nkhani ngati imene. where fathers have got a right to go to court Pamene pali bambo akupita ku bwalo kukadandaulirana. to sue against children Awasumira ana achewo for an order of the court so that the children should be assisting him. ndi cholinga choti bwalo lipereke mphamvu kwa anawa kuti azithandiza bamboyo. Let's see if there is a law. Bwalo lifuna kuti liunguze ngati malamulo lilipo lamulo limene limayang'ana zimenezi. Good. First of all, I will talk about duty of care. Choyambira bwalo lifuna lifotokoze za ntchito kapena kusamala Between a father and a son, pakati pa bambo ndi mwana and a father and a daughter. kapena bambo ndi mwana wamtsikana. Section 3 of the Child Care Protection and Justice Act Pamene malamulo pa section 3 ya kasamalidwe ndi kaunikidwe ka ana amanena motero. it gives power to fathers, Pamenepo lamulo limene limapereka mphamvu kwa azibambo to parents, makamaka makolo to maintain children. kuti azisamalira ana amene awabereka. Good. So that duty, Tsono ntchito imeneyi it is still there until the child grows up to the age of 18 years or above. udindo umenewo ulipobe kufikira mwanayo amene anabadwa m'banjamo afike zaka 18. Good. Kubisaso pamene. Or where the child has got an enterprise. Kapena ngati mwanayo ali ndi china chake chimene chimuthandiza moyo wake. Yes, or where probably the child is married. Kapena kufikira mwanayo alowe m'banja. Once he's married or he has got a gainful enterprise, Ngati walowa m'banja kapena ali ndi chinthu chaphindu chimene chimamuthandiza moyo wake. the duty of care ceases. Pamenepo udindo wa bambo kuthandiza anawo umatha. Good. Now, the duty of care shifts when the children grow up Udindowo umasuntha ngati anawo akula tsopano. from the parents Kuchokera kwa bambo kapena makolo to children. kupitano tsopano kwa ana. But then let's see if that duty now, which shifts from parents to children, let's see if the law gives power to parents to sue against the children. Ndiye tsono bwalo lifuna lione ngati udindo umene bambo anali nawo osamalirana utasuntha ano tsopano kupita kwa ana kuti ana azithandiza bambo. Tione ngati pali lamulo loti litsogole zimenezo. Good. Section 3 of the Child Care Protection and Justice Act Section 3 ya malamulo imene imaona zakasamalidwe ka ana outlines the responsibilities of parents
pamenepo pali kulankhula kunena kuti udindo wa makolo kwa ana, which include the following. zili motero zonse zimene bambo ayenera kuchita kapena kholo kwa ana. The parents have got a responsibility to protect the child from neglect. choyambirira nchona kuti kholo lina udindo oteteza ana mwa kuti awasiyirire, Yes, all discrimination or violence or abuse kapena kuwagwisa ntchito mosayenera kapena kuwasankha nawo, or from exposure to mental or physical or social moral hazards. kapena nawo kuwayika pa chiopsezo chonena kuti maganizo asokonekere, Parents have got a duty to protect children against those. chilichonse chimene chingapangisa anawo kuti asakhale maganizo abwino kapena kusokonekera pathupi pawo. Good. Makolo Parents- ali ndi udindo othandiza anawo. Parents have also got to provide guidance and care on the children, Makolo nawo udindo owatsogolera nawo kuti angakule bwanji, assist them, kuwathandiza, maintain them, kuwasunga, to ensure that their survival and development is okay. kuwasamalira kuti kukula kwawo kukhala kosamalika, In particular, makamaka providing adequate diet to them, kuwapasa chakudya choyenerera, provide sufficient clothing to them, azikhala ndi zovala zooneka bwino, provide good shelter, good houses to them, pogonanso pabwino, even providing medical attention to them. ngakhale kuti adwala azikuona chithandizo choti apita kuchipatala. These are the duties of parents to children. Zintchito zonsezi ni zofunika kuti kholo lizichita pa wana, Exercise joint primary responsibility for raising the children. kukhala pamodzi kuti anawo kuti asamala bwanji kuti akule. Good. That's the duty of fathers. Imene ndiye ni ntchito ya azibambo And the mbanja. parents have got that, they have got to be enforced to do that. Makolo ayenera kuti azikakamizidwa ndithu kuchita udindo ngati umene. Our children, if these are not coming to you, Ananu ngati chithandizo chonse chanenedwa apa sichikukupezani inu kuchokera kwa makolo, you have got a right to go to court, muli nawo ufulu woti ukadandaula ku mabwalo, sue against your parents, mutha kuwasumira makolo anu so that they should provide you with these adequate amenities. ndi cholinga choti zonsezi zimene amene kuti azichita ndithu. Good. Now, looking at the exercise by this court, Poona mmene kuti lingayendetsere mlandu umenewu, it is clear that the claimant failed his duty zikuoneka tupoyera kuti bambowo analephera udindo wawo umene anapasidwa as a father. ngati bambo. The issue of children supporting their father Makamaka tanena kuti udindo wa ana kuti azithandiza bambo wawo comes from the fact that amachokera ponena kuti the parents are expected to care for the children first of all, kuti ngati pachiyambepo khololo limathandiza nawo right away from conception kuyambira pamene panali mimba up to the time they became independent. kufikira pa nthawi imene sipona anakhala kuti anawo nkumadzimira pawo. Coming to the issue of whether the children should support their father, Titabwera tsopano pa nkhani yonena kuti kodi nkoyenera kuti anawo azithandiza khololo kapena bambo, this court has this to say. bwaloni lolankhula motere pa So nkhani listen yonena. very carefully, Tiye tichere kuti timvetsere kuti zimati bwanji, because this is coming from the law. chifukwa izizi kuchokera m'malamulo. First of all, Choyambirira, the father has no legal right to claim support from his children. bambo kapena kholo lilibe ulamuliro kapena malamulo sawalola kuti adandaule ku khoti kuti anawo aziwathandiza bambowo. He did not, the children which he did not raise himself. Pa ana amene chibadwire chawo sawanasamalire kuti akule. It is also the considered view of the court that Ndi malingaliro abwino kunena kuti the claimant, wodandaulawa as a father, ngati bambo he failed to to correct his relationship with the children. analephera mbuyomo kuti ubale wawo umene unasokonekera ubwererenso. These children have not experienced any fatherly love. Anawo atakula koma popanda chikondi cha bambo wawo. Hence, they cannot see the value of a father. Pachifukwa chimene sangaonese ubwino kuti kodi bambo amakhala bwino bwanji pa ana ache. Until you, as their father, starts behaving as a father, Kufikira inu odandaula amene muli bambo mufike kuonesa chikhalidwe ngati bambo kwa anawo, which lacked in your case. chomwe inuyo simunachichite.
Secondly, chachiwiri the children are not under compassion anawo si alokakamiza to provide the support to the father. kuti azithandiza bamboyo. However, Komabe ngakhale zili choncho, every child mwana wina aliyense should know that ayenera kuzindikira kuti they have moral responsibility to support their parents alinayo ndithu udindo mbali yake kuti makolo awo aziwathandizira and also relatives, kapena azibale amene ali nawo, regardless of whether they helped them or not. ngakhale kuti samawathandiza kapena amawathandiza. Naturally, human beings help each other, Muchikhalidwe chathu ngati anthu ife timathandizana, regardless of their relationships in the past. kala pali ubale wa mtundu wanji kazi zinasokonekera bwanji mbuyo, But we help each other. koma timathandizana. So, children assisting the father Tsono tikafika pona kuti ana azithandiza bambo, should be assisting not by the way of going to court, no. azithandiza mwakufuna kwawo, osati kuti munthu kapena bambo achite kukasuma ku bwalo. In view of this case, Pakuona mlandu umene ulili mbwalo muno lero, this court hereby rules that bwalo lino limaganiza onena kuti there is a need for the father mpofunikira kuti bambo and his children ndi ana achewo to sit down together akakhale pansi and mend the relationship ndi kulumikizanso kapena kukonza ubale wawo between them. pakati pa anthu awiriwo. The relationship which broke down Chibale chimene chinasokonekera because of the absence of the father. chifukwa choti bambowa anapita kukakwatira kwina. Good. Before he can start approaching the children to support him, Asanayambe kupita kwa anawo kuadandaulira, you must sit down mwina kukakhala pansi amicably, momvesa bwino mwa ulemu wanu, trying to explain, and then the other party forgives you mukayese kudandaulira kwa anawo mwina akaukhulukirani in the presence of their uncles, pakakhale ndithu azimalume awo anawo, together with your relatives as well. inunso bambo azibale anu akakhalepo. Otherwise, Popanda zimenezi there will be no order today, palibe lamulo lililonse limene bwalo lingapereke pa chidandaulo chimene mabwesa ku bwalo kuno, because there is no section in the laws of the republic chifukwa pamenepo palibe lamulo limene limapereka mphamvu ku mabwalo that if parents kuti makolo should go to court to sue against their children. atha kupita ku bwalo kukadandaula chifukwa choti anawo sakuwathandiza. So this court rules that the case should go for mediation back at home. Pa chifukwa chimenechi bwalo likulamula kuti nonsenu mukachoka muno ananu ndi bambo mukakambirane ku nyumba. Thank you. Ziko kwambi talk. Court rise. Thank you. Out, can go out. Titruki. Kuzizila